Mi nomber ta Ruben Montilla, nos ta produci honing localmente. Mi nomber ta Florentijn van der Pauw, ta manager di Cookout. Kunuku Coffee Roasters ofreciendo nos koffie ku nos ta roast special pa awe. Di berdad mi no tabata sa kiko pa expect, pero e ta hopi bon. Nos por bisa nos ta practicamente sold out caba. Y awe bay hopi nice, hopi hende cu a siña conoce nos, por ta na wak algo riba social media, pero awe nan por a conversa, mi por a splica kico nos por ofrece. Ta importante pa sigui pasobra ta yuda pa tur esunnan cu ta produci localmente wordo conoci mas door di e localnan. Mi ta hopi nice cu mi a haya clientenan nobo, hendenan cu ta echt interesa cu ke siña mas. Mi ta hopi agradecido pa esey. Ta bon pa ta haci nan un biaha cada 3 luna, algo asina, haci algo special. Bo mester keda haci algo continuamente pa e keda riba su nivel. Te kere awe ta un bon start, pero mester sigui riba dje si ora. Ami ta acostumbrado di Hulanda, tin un caya cu hopi tienda, anto nos tin un caya aki nan asina aki, pero e no ta cana dje great, manera awe, anto bo ta wak cu si por. Mi ta optimista, tin hopi cos manera iniciativa nan aki ta bon, ta yuda pa e comercio por crece na Aruba. Porque ha pensado en la comunidad, ha pensado también en nosotros los emprendedores y la verdad que para mí ha sido muy positivo y que continúen así. Estamos muy contentos. Happy, happy, cuminda, cu bebe, tur caminda, hende disfrutando. Si bo ta wak caya asina, anto asina mes ta yen cu hende, yen cu ambiente, anto esey ta great. Un bon bista pa futuro.